Guys, bahai tongbai kha, khe kaham no tong uansuk, ang bo kaham no. Ang tini khe Dukmali bazar thangnai tongo bai bai kwnwi. Bo bini manwi parcel order rwmani bo omo return khaina koi. Mane kathok kudu hwnkhe sitra sok pai khe return khaina thang tongo, bo ano logi sano ta himdi kisa logi rwdi hinwi. Sung koinene khe meme khe haijakha. Bo lajak do, bo nwi rwdi sai tongo. Video da khaina hinwi ano bo. Hai tongo bo, do ki himwi hai tongo. Yang busy kok sawi. Pailiya bo khe no. Nukha da borok laijak tamo no. Nai laijak kham ta lachi dam twi. Chwng aswk din pore mani nwng bahai wngjakha saka de. Bahai wngma tongkha. Bahai ma tongkha saka de. Bahai ma tongkha saka de. Bwkha tongjakha bo. Oh, malai balok saka. Hello. Taga chwng thangwi tonglai khe ta. Yang bo bai khe bosi ta haino kok sajak. Omno hinkhe yakam hinwi hinjago, kolokma nok hai omno yakam hinjago. Oro khe borok cricket thwng tonglai chwrairok. Sok paigra kha tabuk khe chwng yang sorogo. Tabuk sor sok paikha. Tang tam kok sa kun sai maliya. Tabuk khe chwng thangwi tongo bini manwi tonwina bagwi. Sokya ko tabuk yango sor market o sokpaikha. Tamoni aswk kok saka salary kok sana rok. Nang siya hai thung tongkha. Chwng manwi rok rok bai thang tongkha. Hello. Omo khang phunuk rada se. Tang. Bazaro aswk borok bangya hai tini tamjani aswk yang sida kok sao. Sida bokon kok sao je phaibrun chini kok samani aske sela suka ang. Khwna sa khe siu. Ang sida haino kolom mani kolom thuna khe ongkha kan. Kolom suka mar khna.